Kena megegeh kam. KesetianNa tetap rasa lalap, pujilah Tuhan. Beritaken ku sebelang doni Berita Si Meriah. Aleluya, aleluya, aleluya. Aku kap dalan, ketuhun dingen kegeluhen, nina Tuhan. Ise pe la banci ndahi Bapa adi la arah Aku. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Tuhan ras kam, janah ras tendindu. Ogen i bas Injil si Badia nari rikutken Lukas. Kemuliaan man baNdu, o Tuhan. Iterusken Jesus perdalanenNa ku Jerusalem, janah i bas perdalanenNa singgah Ia arah kuta-kuta si meriah, bage pe kuta-kuta si kitik, dingen ngajar Ia i je. Lit sekalak si nungkun man baNa nina, "O Tuan, la kin pagi nterem kalak si terkelin?" Erjabap Jesus man bana, "Cubakenlah asa ngasupndu bengket arah pintun si kitik e. Kukataken pe man bandu, maka nterem nge kalak si ncubakenca bengket ku bas, tapi la banci. Adi kenca keke tuan rumah e, dingen kenca ierukna pintun, kam tedis i darat nutup, janah nindu, 'O Tuan, talangi pintun man kami.' Ialoina me kam, 'La kam kutandai.' Jenari nindu ka, 'Enggo pernah kami man dingen minum ras kam. Bage pe, enggo pernah kam ngajar i pasar-pasar kuta kami.' Ngaloi ka ia man bandu, 'La kam kutandai. Laweslah i bas aku nari, o kalak jahat.' I je me pagi kam tangis, dingen mesui kal atendu asum idahndu Abraham, Isak, Jakup, ras kerina nabi-nabi ermeriah-meriah i bas Kinirajan Surga. Tapi kam iambekken ku darat. Janah rehen me kalak i timur, i barat, i utara, ras i selatan nari ermeriah-meriah i bas Kinirajan Dibata. Kalak si genduari arah pudi, jadi arah lebe kap pagi. Janah kalak si genduari arah lebe, jadi arah pudi kap pagi. Kata Tuhan. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, patut janah pantas kita kataken bujur man Dibata, sebab banci denga kita pulung i bas rumahNa si badia enda guna megiken kataNa si jadi palas i bas geluhta. Ndai i bas Berita Si Meriah enggo sibegi uga Tuhan ngataken man banta kerna uga penandainta kerna Ia i bas geluhta si tep-tep wari. Sada kutipan i bas Berita Si Meriah ndai ikataken, "Labo kueteh i ja nari kena reh." Si e me si ikataken Yesus kempak sekalak jelma si ersura bengket ku bas Kinirajan Dibata. Lang situhuna kalak e enggo ngataken maka dirina man minem ras Yesus, ras enggo ngaloken pengajaren arah Yesus. Tapi dua kali ikataken Yesus maka la itandaina Ia. Ras itutup Jesus pintun kempak jelma-jelma si la itandaina. Erkiteken si e, nandai Jesus jadi perkara si penting man tep-tep jelma si ersura-sura bengket ku bas Kinirajan Dibata. Senina ras turang, permasalahenna gundari e me kai si nimaksudken alu nandai bas dampar turin enda? Nandai bas dampar Pustaka Si Badia labo terjeng meteh ntah nandai alu intelektual. Adi terjeng perkara tandai ntah meteh, setan pe megati igambarken i bas Pustaka Si Badia meteh ise Yesus. Nandai i jenda erpengertin tek dingen ngakui ras bangun hubungen ras Yesus seh dungna ngikutken kataNa. E maka nandai ndauh bagasen asangken terjeng intelektual saja. Emkap kerna pusuh si talang dingen ralo guna hubungen ras ngikutken. Erkiteken si e, nandai Yesus ertina tek man Yesus dingen ngusahaken gelah geluhta sue ras peraten bage pe perentahNa. Si e me sabapna nandai saja la bias guna naruhken kita bengket ku bas Kinirajan Dibata, alu la rikutken pusuh si talang ras perubahan perbahanenta. E maka senina ras turang, pantas sikataken bujur maka nterem jelma si alu tutus mpelajari Pustaka Si Badia gelah reh nandai Jesus, alu setia ka ia ertoto, erdevosi, ras eribadat guna mbangun hubungen ras Jesus, seh dungna megegeh ndalanken perentahNa. Tapi i bas dempar si deban, megati sibegi kebalikenna. Contohna, pasangen perbulangen ras ndehara, suasana ras suasini si enggo ertahun-tahun erjabu janah sirang atena. Bage ka pe i bas pendilon khusus, misalna Suster Sentilwati si enggo 10 tahun jadi biarawati, sangana mombang ndarat atena. Bage ka pe mungkin ras sekalak malim si enggo menang 9 tahun itangkuhken. Paksa krisis ersura-sura ndarat. Bage ka pe misalna Frater Gosiana si enggo ndalani tahun pastoral, genduari pendilonna paksa ngupas sura ndarat. Krisis nggeluh pendilon, ntah krisis kiniteken banci nerpa ise saja. La ketadingen man banta si pulung genduari. Tapi bapa nande senina ras turang, adi sipekusur-kusur kata Santo Paulus bas Roma 8 ayat 26 seh ku ayat 30, alu pusuh si meciho, ikataken, janah ipindoken gelah namin kita tetap ertoto i lebe-lebe silang Kristus. Janah kata-kata Santo Paulus bage gegehna dem kiniteken ras kena seh ku pusuh peratenta. Arah kata Santo Paulus, kita ipegegehina, gelah min i bas kita ndalani kegeluhen, si rusur kita gejapken kebiaren i bas geluhta, ntah kerna perbeben, kinilacocoken, kinilasetiaan pasangan, ntah kerna kesulitan ekonomi, ntah kerna pendahin si la rulih. Kerina si e banci erbahan kita krisis. Tapi jadi penuhunen man banta. Bias kin si enda jadi alasan guna nirangken kita ras Kristus? Anakna saja iendesken Dibata kempak kita. Kuga la iberekenNa kerinana raduken Anakna e kempak kita? Krisis geluh kalak si erkiniteken ras pendilon lalap rurat bas sada titik si palas kal i bas hubungenta ras Tuhan Yesus Kristus. Kesetianta nandangi pendilon kemalimen mbiara la erjabu guna Kinirajan Dibata, ntah erjabu banci sibangun, adi kita la pernah sirang arah keleng Kristus. Krisis geluh biasana erhubungen ras perkara emosi, jenari milih nadingken pendilon Tuhan man banta. Tapi adi jelma si paksa krisis e nggit natap silang Kristus, kekelengenna si la pernah ruak, maka nggit kita talu idur denen kesuliten krisis e. Reh teguhna kita ngendesken diri man Tuhan, reh gegehna Ia nampati kita, gelah pula idur kesuliten nari. Silang Kristus e me si jadi motivasi dingen si mpegegehi kita i bas ndalani kegeluhenta, terlebih-lebih adi kita paksana i bas kesulitan-kesulitan. Mera-mera Tuhan, mera-mera silang Kristus si jadi sumbul keselamatan man banta, mereken gegeh guna ndalani kegeluhenta bagi si nisura-suraken Tuhan man kita kerina, terlebih-lebih kita kalak si erkiniteken. Mera-mera Tuhan masu-masu kita. Amin. Tuhu-tuhu melala si man dahindu, sini